Kardom Karbi Anglong arat, pining MLA election abangke prekjak. Prekjak athe abangke nomination paper jokje aphrang phrang sitame hangjo hanghailo. Lapenke nomination paper kejok arni mat sitame hur chudunlo. Nanglitum sitame social media along mate news along nanglitum sitame thekpon long tahai po. Kopi pulo pulotangte penang an alam keklang abangke alliance aputhak pensi klangponlo. APHLC lapenke Congress alangtum alliance pen pu ajoine si prekjam prekjam ilitum arjupon longlo. Ilitum arjupon longlo, akehai Angtong Ingti alangli sitame konatsi la akehai Bikram Hanse kethur ma hadak pen sitame thurji pu alam sitame ilitum arjupon long. Sitame halabangso alam abangke nonke thang a-problem avelo, alanglitum chingki chethan pen alanglitum solve etlo. Sitame isi thetan a-question ke akehai Angtong Ingti chot ma? Kali, nanglitum sitame arjulongpon tahai po, inut akehai Dhaneswar Rongphar alangli sitame menmen surprise asonsi mandenlo. Alangli abangke Rongkhang LAC pen thurji pu alam dolo. APHLC lapenke Congress alliance do-et pen aphi alanglitum cheparaiponlo, hadak Rongkhang along abangke Congress a-candidate si thurpo pu alam dolo, Augustine Enghi. Sitame nomination file arni, nomination paper kejok arni hadak abangke APHLC anghun sitame klanghamlo, Dhaneswar Rongphar. Kopi pulo bangso alam sitame itum chethan amang, ahokpet alam abangke chininedetlo sitame ithe thini rat atum kachethan sai lapenke ilitum kematha meme alam kopilo, halahai le itum chethan amang. Akehai Dhaneswar Rongphar alanglitum pen kaningje ateng ke kopilo pulotangte alanglitum abangke Congress pen alliance abangke aning hanghepin pulo. Kachingvai ahut sitame alanglitum ke chedondunde pulo. Lapenke penang aphai ke, penang a-majority abangke chedondunde pusi pulo. Lapenke Central Committee atum alanglitum abangke alliance dobor-iret pusi alanglitum abangke akoi piponlo. Bangso ning kangsamse ajoine si alanglitum sitame thurdun nangkoklo pulo. APHLC pen sitame thurdun nangkoklo pulo. Sitame alanglitum thurdun longledetlo, alanglitum aphan abangke accept sedetlo apor kachetonte pen ajok. Sitame alanglitum pen kachini ateng ke lalo, alanglitum abangke bangso alliance ke kroikre pulo. Lasi ilitum along kaprek sitame thekpon longji, Howraghat adim jongsi langlo pulotangte di, Howraghat LAC jongsi langlo pulotangte hadak sitame Congress sitame do lapenke APHLC a-candidate sitame do. Lasi langdam-etlo pulotangte lake fully mane 100% alliance abangke itum jongdam un-edet, lake isi half alliance pule itum pudet sitame chok. Athe along pen along ke alliance dolo, along pen abangke avedet ason sitame. Penang an abangke dolo, elong vetlo, non mat ke Howraghat an vetlo alliance kedode abangke. Sitame alangtum abangke friendly, alangtum abangke enemy ason mate hutur ason abangke alangtum abangke chetheklonglelo mate chelanglelo. Majority APHLC atum abangke alliance kedoji aphan aning hanghe pulotangte kopi apotsi alliance dobor-iretlo? Halaso alam sitame ilitum question mark dokokpo mate ilitum charju memepo, kopi pulo ante alliance dobor-iret? Kopine alam doma, hala sitame ilitum mathapon memelo. Nanglitum kopilo kematha, Dhaneswar Rongphar alangli bangso nomination paper kejokji pu alam mesen loma? APHLC atum isi mesen strategy loma mate hingno dakjilo? Hingno dak ne mesen sitame alanglitum pen kepachinipon, alanglitum pen keningje ateng ke lasonlo. Mesen ne hingno dak ne sitame alangli ningjelo Congress aphan vote kipi lake BJP aphan vote kipi atenglo pulo. Athe alanglitum kaike sitame kengsang keche kebi aso pen sitame chelangver lapenke keche kebi aso atum aphansi priority sitame kipi pulo. Sitame alanglitum aphanta ilitum karju meme ason abangke lasonlo. Alliance do-etlo. APHLC lapenke Congress alliance do-etlo, lake thirthiplo pu kaningje pen alangtum chedondunde pu alam abangke chepaklangkle. Non labangso nomination paper kejok arni si bangso alam abangke paklanghamlo, menmen surprise asonsi mandetlo. Adhek atum abangke chini tahaiji, cheton pameme pu alam abangke, sitame non alangli ke hala last date mate apor sitame 3 o'clock aparlo pusi pulo, adhek atum abangke apar kali de kalang ni, last sitame controversy dolang. Sitame apor abangke lead-piklo pulo. Lasi la-an mane apor kejut ahut ansi bangso alam abangke menmen klangham ason pinanglo. Kopi pusi hala kecheng angko Congress lapenke APHLC atum alliance do pu pu arni alangtum lam chepaklangkledetlo. Hala sitame ilitum charju meme. Lapenke ilitum isi thetan, ilitum kematha dam meme alam abangke lasonlo. APHLC lapenke Congress atum alliance etlo. Sitame alanglitum angbong isi trust. Trust mane bisas. Alanglitum angbong chebisas o-edet ma, trust puson avedet ma. Alangtum alo alo kopine kaphere dokok ma alanglitum mate la APHLC pen sitame thurdun nangji pu kematha ke. Ilitum sitame arjupon longlo, Dhaneswar alangli pen sitame pachiniponlo. Alangliphan ke methang APHLC Central Committee atumsi alangliphan ke thurdun non pu ketoi lapulo. Sitame penang APHLC atum abangke social media along paklangpon abangke akehai CM Tuliram Ronghang si ketoi pu alam sitame klanglo. Ahokpet alam abangke chininedetlo, CM Tuliram Ronghang tong ketoilo ne, mate APHLC Central Committee atum si ketoilo ne, mate alangli methang jongjong tong bangso election abangke thurdunji pu kemathalo ne. Hala abangke ahokpet alam abangke chininedetlo. Sitame meme meme alam abangke dolo. Nani, BJP pen sitame ilitum jongsi matha pamelo pulotangte BJP atum sitame toidet tahaiji. Mate alangli methang ale aphan alangli sitame kethurji pu kematha sitame dokok tahaiji. Mate Central Committee atum si alangliphan thurnon pu ketoi tahaiji. Lasi a possibility abangke dopik, arlo arlo alam abangke chininedetlo sitame a possibilities abangke dopik. Labang isi chetana question abangke alangli chinilo 3 o'clock aphi lo pulotangte nomination paper abangke joklonglelo, accept selo pulo. Kopi pulo alangli paderet ke? Alangli jongsi damdapprang asonte bangso nomination paper sitame joklong pamepo, pachunlong pamepo. Sitame non abangke alangli hadak keleder ajoine si hadak hurchodunlo. Athe hadak nanglitum sitame a video thekpon longji. Jongsi alangliphan accept detlo pulotangte, amen dokoklo pulotangte, nelitum kadokave chingrumpo bangso DC office abangke me kai chokji pu labangso video sitame nelitum thekpon longlo. ইয়াত আপোনালোকে আইন কানুন আপোনালোকে ব্ৰেক কৰিছে, ৰুল আপোনালোকে ব্ৰেক কৰিছে, আমি ব্ৰেক কৰা নাই। অহাকালি যদি এইটো কেণ্ডিডেট যদি দেখুৱায়, আমি contesting of 100 Rongkhang LAC বুলি আমি যদি দেখা পায়, এই DC office আমি জ্বলাই দিম। যদি দেখা পায় ছ'চিয়েল মিডিয়াত, আমি জ্বলাই দিম। হাজাৰ হাজাৰ লাখ লাখ আমি ৱেষ্ট ইষ্ট কাৰ্বি আংলং আমি পাব্লিক গোটেই গোট কৰি গোট খাই আমি জ্বলাই দিম এইটো। আপোনালোকে কৰক, আজি আপোনালোকে হোৱাৰ ৰুল মতে হোৱাৰ গ'ল আৰু হোৱা লিমিট হ'ল আপোনালোকে। এতিয়া কিমান হ'ল? 3 বাজি, এতিয়া 6টা বাজিব, এতিয়া 6টা বাজিব। Athe hadak apor abangke nit-olo pusi pu. Sitame alangli methang akehai Dhaneswar Rongphar alangli methang la media along kechipi ke, news along kechipi ke, alangli abangke apor atengsi keledun pulo. Chininedetlo, alangli abangke pu abangke lagile CCTV footage sitame langdet chok. Seta laso alam abangke ilitum important oke kalilo, alangli keledap keleder abangke sitame alangli kopi apotsi hadak pen kethurdunji pu kemathalo. Halabanglo alam kethe abangke. Ajale chethan sitame kejutsi abangke alangli paper abangke, nomination paper abangke accept sedetlo, athe hadak alanglitum sitame aron ateng si dam nangkoklo. Lapen ke hapuna ada pen adum abangke Congress atum sitame alliance ke alliance lo, sitame alanglitum sitame protest nangkoklo hadak masi. Hadak masi aning kithi lason sitame chepaklanglo lapen ke alangliphan meme hingnono kipu atum sitame do. Lasi ilitum puthot charjuthu memelo, Dhaneswar Rongphar alangli hadak pen kethurji pu kematha abangke, alangli APHLC ahutur ma, mate alangli APHLC atum aphan keraikomji aphanlo. Halabang theta question dokoklo. Athe ilitum matha dam, tap matha dam pulo pulotangte hin hin sitame dam. APHLC aphan keraikom ason sitame dam lapen ke APHLC aphan kephalangnoji abidi sitame meme. APHLC Central Committee pensi alangliphan ke hadak thurnon pu ketoi pulo sitame alangli klardak pen thanponpe komat abangphu tong alangliphan hadak pen mate Rongkhang LAC pen thurnon pu komat abangphu tong ketoilo ne hala abangke rat aphan abangke pachinine. Lasi ilitum menen kroithip sitame un-e, Central Committee atumsi ahok ahak akehai Dhaneswar Rongphar aphan hadak Rongkhang LAC pen thurdunnon pu ketoilo pusitame ilitum non abangke pudak un-e athe hala ketoivek abang komatlo ne lapen ke ketoivek abang Delhi si ketoilo pu labangso alam sitame ave. Lapen ke alangliphan mate Dhaneswar Rongphar alangliphan mesen mate APHLC aphan keraikomji aphansi alangli kethurlo pu atovar kopilo pu jongsi ilitum matha damlo pulotangte hala abangke lasonlo, neli joijoi pen bangso abirta abangke longlo. Alanglitum abang isi kematha ke lasonlo pulo. Hala Augustine Enghi Congress pen hadak Rongkhang LAC along kethur abanglo. Alangli chi-withdraw det tahai pu abirta alanglitum long pulo APHLC atum abang. Lapen ke pura APHLC pen abangke jokdundedetlo pulotangte, lapen ke lapunat Congress a-candidate Augustine Enghi alangli abang chi-withdraw detlo pulotangte hadak kedoji ke lake BJP atum anchotpo, ASDC atum ta dothaiji mene. Sitame nanglitum pachinilo non mat ke vote ke-ongnaiji ke BJP lapen ke APHLC Congress latum chotji. Lasi lapunat APHLC atum abang thurdundedetpo. Alangtum abang Congress aphan pathurdunpo sitame Congress abang, Congress a-candidate Augustine Enghee abang che withdraw detlo pulotangte mate election thurdundedetlo pulotangte hadak ke option ke only BJP chotpo. Lasi BJP abangsi lake haithorpo. Hadak ke contest dun abang avedetpo. Laso kephere dopo hala APHLC atum abang. Lake joijoi pen ke, kelong abirta lo. Abirta abang ahok kali ne kelang ne labang ke verify thekthe neli sitame. Sitame halabangso kephere apotsi hala Congress a-candidate abang Augustine Enghee abang che withdraw det lapu kematha apotsi APHLC pen sitame backup ason ke hadak pathurdun nangji pulo. Strategy abang mesen, jongsi Augustine Enghee che withdraw detlo pulotangte mesenlo, setame Augustine Enghee abang che withdraw dre pulotangte alangli ke ahok ahak aphansi hadak ke nomination paper sitame kejokdunlo. Lapen ke contest vekpo pu aphanlo pulotangte alangli hadak kejokdun ke mate akhai don sorong phar alangli hadak pen kejokdun ke kethurdun ke lake vote kethak ason pinakpo. Hala sitame mathapon nangji apot along ta. Lapen ke lapunat Congress pen sitame Augustine Enghee sitame candidate dokokpo lapen ke lapunat APHLC pen sitame Dhaneswar Rongphar alangli dokoklo pulotangte lapunat abang ke BJP atum abang ke mate hadak Rongkhang LAC along BJP a-candidate lake CM Tuliram amatlo, alangli abang ke le ingnek hingpo. Akhai Dhaneswar Rongphar alangli pen isi thetan a-question karju abang ke lalo. Howraghat LAC alam si alangli pangbar damlo. Hadak Howraghat LAC along neke banghini dokoklo. APHLC pen sitame akhai Sarkiri Rongphar dolo lapen ke Congress anat pen sitame dolo sitame hadak abang ke thang alam ave. Sitame neliphan dak Rongkhang pen abang ke kopi pusi alam dokoklo pulo. La alangli thetan a-question arjulo. Howraghat neke thang alam ave, hin hin a-party sitame thudet non dak Rongkhang along abang ke Congress ke already do-etlo sitame non APHLC ke atum ke place dun ke kopi pusi alam dokoklo. Hala sitame isi thetan a-question dokoklo. Sitame la-an abang ke itum chininedetlo. Alanglitum sitame equal nangji pu apot thailo, kadokave pen pho pulotangte, longni abang ke APHLC atum thurlo lapen ke another longni abang ke Congress atum thurlo lapen ke elong adim abang ke alanglitum banghini sitame thurdetlo, APHLC sitame thurdetlo, Congress sitame thurdetlo, equal lo pu alam thailo mene labang ke. Sitame alangli abang ke hala sitame isi question mark dokoklo. Hadak neke thang alam ave non dak kopi pusi alam dokoklo pulo. Nanglitum kadokave sitame chinilo dak Howraghat LAC pen abang ke akhai Sarkiri Rongphar si alangli thurlo lapen ke alangli lam methan sitame jumesen, alangli election kechepahaiji aphan lone mate kopi aphan lone mate ahok hak lone hala abang ke chininedetlo sitame karjulong pen ning samdok. Kopilo pulotangte alangli ningjelo jongsi neli haidetlo pulotangte lapen ke 5 years ningkan pho angbong Hemprek sorkar i Assam punon, central punon, alangtum jongsi Hemprek nangpipedetlo pulotangte neli ke arpu pen sitame che-o bupji pulo. Si Congress atum punon, APHLC atum punon, ilitum a-common enemy ke BJP helo. BJP aphansi parem nangji, lasi BJP aphansi itum chedan nangji. Lahelo. Lasi ningkan 70 ilitum Hemprek aphan avi aphik bulo, ongdung atum apran damlo, ongdung atum pini jail janglo. Laso Hemprek ningkan 70 atum kelongledet apot puthot kelongthu nangji pu akemang pensi neli MLA tame arjapdunlo. Lapen la ningkan pho pensi Assam government atum Hemprek nangpi thekthe pulotangte neli ke MLA arpu pen chethan perji. Lasi alam jumesen lasi choro nangji lason kaningje hai candidate atum aphan abang ke klem klem ke abang chininedetlo sitame lason ningje hai nangji kaningje atum si ako keklem ta klem haiji. Si nangtum mathatha, di alanglitum abang ke chesongpo, Hemprek aphan sitame chesongpo, labang ke chesong chesong pen bangso ningkan pho angbong jongsi state atum punon, central atum punon thangnat mesen a-result ave pulotangte mate bangso Hemprek abang nangpipe pulotangte alangli ke arpu pen che-opo pulo. Komat mat a-candidate lo lason kaningje nangtum chini do pulotangte nangtum comments pitha, sitame alangli abang ke inutlo. Arpu pen kache-oji aphan alangli ke chesik-etlo non sitame. Jongsi akemang akam pachun pipete mate alangtum pachun thekthete. Labang ke dothulang, alangli abang ke kedamtang sitame professor asai si keklem hala sitame alangli arpu chethan petsi non lapunat khei apharman pusi alangli politics nang sitame lutdunlo. Lasi neli jumdum kematha abang ke alangli chethan pet tahaiji. Sitame ahokpet alam nangchinidetlo, lake aporsi ilitum aphan nangthanpo. Lapen dothulang akhai Doneswar Rongphar alangli eson alam kaningje pon do, point to be noted, hala sitame alangli pulo NOTA, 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 none of the above, mane ajat aparty ta kali, hadaksi pinangji pulo. Nanglitum matha ta jongsi priority abangke BJP aphan jongsi paremvek nangji pulo tangte NOTA along keber nangji kopilo ale kedoji ke. Lapen ke NOTA alongsi keber nangji pu thelaklak pulo tangte alangli hala dak pen candidate ke-place dunji akam si avedetji. Si nanglitum matha ta, NOTA along keber ke lake BJP aphan kepahaiji abidi kalima. APHLC atum jongsi Congress aphan jongsi pipedetlo pulo tangte, hadak ke vote abangke neta jumvekpo lake. Lapen ke lapu anat abang BJP do abang NOTA ta berbelo, BJP aphansi chebervetpo. Lahelo pulo tangte lake BJP aphan kepahaiji abidi ason penangpo. Lasi NOTA keber abangke isi good idea mate isi smart step abangke kalima pusi neli kematha. Nanglitum kopilo kematha? Bangso NOTA alongsi bernang pu kaningje alam abangke chokji ma? Lasi dak kopi a-policy tong arlo kedo ne hala an abangke chininedetlo sitame che-suspect meme. Lasi BJP pen tangka kecholo ma, amuksi BJP pen tangka kecholo ma pusitame matha tabret meme. Ajat le ilitum chethan sitame non abangke thang alam avelo. Alangli kaningje la NOTA along bernangji pu alam abangke nangtum ko-an tong bangso aputhak abang ardi piji ne neli chinine sitame, non alangli abangke hadak pen abangke thulongledetlo, athe alangli a-paper, nomination paper abangke dengponpedetlo apor kachetonte pen ajok. Nanglitum kopilo alangli aputhak kematha? Alangli APHLC aphan kacheraikomji abidi ma, mate alangli APHLC a-vote kaphalangji abidi lo kematha? NOTA bernon pu abangke, mate alangli hadak pen thurdunji pu kematha abangke, alangli vote phalangji abidi ma, mate APHLC atum aphan isi mesen aphansi alangli bangso aputhak abangke kaningjelo mate keklemponlo. Nanglitum comments pi-ik tha, pu-an le chethan lam chonang, puthot chetong thunang Prabjit pen kaprek video along. Chorolo nangtum bangso video kelangpon thek apot kecheng pen kejut an sitame. Dome thakme, kardom.